Rydw i'n gorfod mynd i ffwrdd yn fuan, meddai Iesu. O ble ti'n mynd? Holodd ei ffrindiau. Rydw i'n mynd yn ôl i fyw gyda Duw a Tad yn y nefoedd, atebodd Iesu. O beth amdano ni? Holodd bawb. Arhoswch yn Jerusalem, meddai Iesu wrthyn nhw. Byddai ddim gyda chi, ond byddaf yn anfon rhywun arall i'ch helpu chi. Cofiwch am y gwaith rydw i wedi gofyn i chi wneud. Dwedwch wrth bawb ym mhob man fy mod i'n fyw. Gweddïodd Iesu dros ei ffrindiau. Yna, gadawodd Iesu nhw. Edrychodd ei ffrindiau fyny'r awyr nes iddo ddiflannu. Mae Iesu wedi mynd, medden nhw wrth ei ffrindiau. Ond, un diwrnod, byddwch yn ei weld eto. Roedd ei ffrindiau yn hapus. Na allan nhw weld Iesu, roedd o yna gyda nhw o hyd mewn ffordd arbennig. Yn union fel ag y mae yma gyda ni.